Mna qha ndiyavuya xa kusenzeka into eyenzekayo because nathi safumana imithuba emisebenzi, nathi sakwazi umitha abantu halfway. Ingasuke kanti ke lo ngqweno yeza leyo ayifezekisi, angayithethi nje apha aphelela apho. Ndiyancoma kodwa ke andincomi kakhulu kuba kaloku ngebhetele uba uminister kasifakele imali akhathi gungqo ibe yi-3,000 ngoba kaloku le mali sithenga ukutya siya kwagqirha ngayo, sithenga into zonxiba uthi yena masibe bahle. Kodwa ke siyambonga ka enyusile, siyabulela kakhulu uba siza ukutya yona nto ingxaki kukutya. Kuduru mntanam, kuduru ukutya, funeka uyathenga ukhuphela waka xa uthenga ikhombo eziza kwanele. Sifuye nofuya sinceda kwangale mali kodwa sithi danki kuye kube enyusile. Siyabulela wethu, ucunzu akafani noshici. Kodwa ke ndiyakhalaza kakhulu kurhulumente, urhulumente akasihoyanga ncam. Ndicinga into yoba ukuqala kwethu uvota sisenominister wokuqala wezemali, mhlawumbi ngoku singoomama abadala, mhlawumbi ngoku ngesifumana i-5,000 kangangohlobo owayeyinyusa ngayo imali. Kodwa ke noba kunjalo siyabulela. Mna ndinengxaki gqitha ngombane. Umbane iunits zisezantsi zithengwa ngemali eninzi. Umzekelo umbane we-R20 awukwazi upheka ngawo ulayite ngawo iintsuku ezimbini. Ngowulayita qha ingasekhe asilungiselele mpela kuyo yonke lento yenzekayo yonakeleyo. Kodwa ke siyabulela. Ndiyayibulela naleyo wethu kuba ke akho nto inzima njengento yoba indlela ezebantwini ingabikho. Siqhathwe ibe ngathi yahoyeka xa kuzawuvotwa kukrwelwe siqhathiwe. Besiqhathiwe nakwityeli eligqithileyo kodwa siqhubeleke sivota. Yona indlela indawo yezebantwini for uzawubamba abantu abamoshayo, for uzawuthatha abantu abagulayo, yiyona nto ebalulekileyo. Njengokuba namanzi ebalulekile for into abantu baphile kwimpilo yethu. Kodwa ke ndiyabulela xa unational eyibonile uba yingxaki lena, makangenelele koomasipala bethu. Makasincede ngecorruption ekhoyo. Abantwana bethu abaphangeli, abanye bezi-graduates, babala i-experience yokungafumani imisebenzi. Imbi loo nto kweli lizwe lethu. Enkosi. Hayi guys, sensoyiswa nje ukuthi 3,000 okutya kuduru kangaka ntombi. Asikwazi nothenga nombane, asikwazi nozisana kwagqirha. Siyagula. Niyayibona le nto? And ukutya kuduru guys. Urhulumente wakenze ngcono. Singamncoma. At least noba abe mathathu awubonakali kodwa ke nawo. Hayi kodwa urhulumente wethu uyasibulala. Umxelele uthi nje bye. Into endinqwenelayo sinabantwana abahleliyo abaphuma ezikolweni. Bahlela baphangeli. Kange ke ngoku urhulumente aveza imisebenzi abantwana bethu baphangele bayikuhlala nathi emakhaya sifundanga thina. Mabangahlali nathi bazibafundisile uba mabasincede. Sawuguga uyabona Google. Ngaske ke ngoku ncedwe umntana amandityisa phangela ndityise. Urhulumente aveza imisebenzi iyo ke anyuse negrant le. Inyuse igrant. Hayi ke kubhetele ke kodwa akakubhetelanga ngoba into ziduru ukutya. Makenze imisebenzi abantwana bethu baphangele ngoba baphangeli bahleli. Owam oko ehleli ngo-2021 sahleli nangoku usuke erhini. Uba ngaba uzawufumana imali qha ndiyikwazi utya eswini naba beze emveni kwakhe. Ngihluthe apha eswini ngoba kwayeka nocelwa ngoku. Ndihluthe mna nabantwana bakho kwabo qha. Kubhlungu into yoba i-infrastructure yethu ayikabi developed ibe kanti kude kwaleli xesha. Ingaske kukhe kugxilwe kakhulu kweli cala kanye le misebenzi i-youth especially. Sibuye size kwi-development ye-infrastructure. Ndiyacela nje abaphathiswa bakhe bahoye kakhulu elo cala ingathi utshintsho lungakhona eMzantsi. Imali ngakhona, eyona nto ibalulekileyo intoba ezi zinto zenzeke. Ingakhona imali as a result zikhona imali ebezijika. Sive ukuthi imali ijikile yalapha ephondweni ibe sibona uba akho development yenzekayo. So siyacela kakhulu makakhe agxile kwabantu abancinci. Development iyanideka into yoba kube right man. Ewe siyabulela sibonile ezwe litsha ibe khona imall abantu baqeshwa. Ngaske nakwezinye indawo ibe kanti kwenzeka ngela hlobo. Sibulela kakhulu ngale bayenzileyo kodwa kusekunintsi osafuneke kwenzekile.